Паян Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Тӗп ыйту – хуҫалӑхри каяшсене пуҫтарасси, вӗсене илсе тухса тирпейлесси. Кӑҫал пур регион та ку ӗҫе ҫӗнӗлле тума пуҫларӗ. Анчах халӑха канӑҫ паман ыйтусем сахал мар-ха. Пӗрремӗш вырӑнта – тӳлев виҫи. Ӑна малашне ҫӳп-ҫап калӑпӑшне кура палӑртмалла. Чӑваш Енре ҫакна шута илнӗ ӗнтӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ял тӑрӑхӗсенче каяш илсе тухнӑшӑн кашни ҫын пуҫне 60 тенкӗ те 71 пус тӳлеме тивет. Ку вӑл республикӑри вӑтам хакран 20% пӗчӗкрех.